na island where people dey come after dem don work finish, dem go come relax, chop their money. So welcome back to Grow Studio, popularly known as Grow With Me TV. I no wan do this video before, but I just decide to do this video again because I don tire say Grow With Me, show me this one, show me this one, and you no really get anything. Sometimes your good self go come turn to bad. I just say, okay, I no want to talk about Cape Verde again, okay? Make I just do wetin I know how to do best. But now, because of some kind words wey be say I dey hear, say dem no dey get right information before dem dey come Cape Verde. Na depends of the person wey you watch. I don do a ton of videos about Cape Verde, wetin you need to come to Cape Verde as a Nigeria citizen wey hold Nigeria passport. And bear it in your mind say Cape Verde na West Africa, between Senegal, Mauritania, Gambia and Guinea-Bissau. And e no be that country wey e say like Senegal, Ghana, Nigeria. Na island where people dey come after dem don work finish, dem go come relax, chop their money, enjoy theirself because the country is very peaceful. Dem get money, dem buy properties. Retirement island na im be this Cape Verde. And na im make me dey always dey talk am for every one of my video. Although I put a lot of my video for listed because of some reason. But if you dey watch me, you go know say I dey always dey tell you wetin dey Cape Verde. People dey ask me which kind work dey for Cape Verde. Make I tell you, no work, work dey here for you as a Nigeria coming from Nigeria say you wan come look for work here. I don't know wetin you wan come do, but if you say you wan come work here, na dey carry you dey come. If you reach here, you go dey disappointed. You go dey disappointed because every time when I dey tell una the truth, some people go just dey for the comment section dey tell me, dey go. That place work no dey, why you dey there? I don tell una the reason why I dey here and why I still dey here till today. But una no wan hear. Na im make me I dey always dey talk am, before you dey carry your bag say you wan travel, make sure say you do your small research. No just believe on wetin you watch, wetin dem tell you. Do your research. That one go give you another idea. Because now, a lot of people dey come to this Cape Verde with the mindset say work full here, money dey here. As you just reach here, you don get work. No let anybody deceive you. No let anybody deceive you. I dey use this my platform, even Grow With Me before, before I stop, I come dey use this one. Dey advertise Cabo Verde to people wey dey look for place, holiday place, retirement home. People wey don work tire for life, where they can enjoy the rest of their life without any gbege. But now, I dey see say a lot of us dey turn out dey comot for there. Dem dey see Cape Verde as this country wey dem go come, dem go make million, work don dey there here for you. See, work no dey. If you come here, you go dey disappointed. But how to come to Cape Verde again? You don't need anybody to carry you enter Cape Verde because Cape Verde dey for ECOWAS. Na visa free. Because some people go ask me, do I need visa? I don talk, I don tire. You no need visa to come to Cape Verde. And no let anybody tell you say you need visa to come to Cape Verde, make you come pay for visa. All you need, your international passport, your ticket, two-way ticket, because you no be resident for here, going and coming, your vaccination, your yellow card, your hotel reservation, your BTA, which is your pocket money, 1,000 euro. When you get all these things, you are good to go. The next thing, you can go to any airport, any airline, go book your ticket, say you dey go Cape Verde. If you get wetin you wan come do for here, And I no dey tell you say, come here o, work dey here. Work no dey o, here na tourist attraction o, because e get some kind thing wey I dey hear. Ah, I come sit down. There is no way and there is never a time when I tell anybody say work dey here. So if you dey watch another video wey dey guarantee you say work full here, you go dey disappointed. So make I correct that impression for you now. If you be person wey e be say you wan hustle for life, you wan change your generation, yeah, sorry to say, Cape Verde is beautiful, but no be that place wey you wan come, you wan come pack money, say work don dey ground for you. First of all, you dey hear the language? No, no, you hear the language? No. Na only English, you no even dey hear French, only English. Here na Portuguese speaking country. How you wan take communicate? How you wan take cope? How you wan take cope? So I go advise you, find money. You see that money wey you wan find take come here, find that money, go to a country where you can work, and that your work go reach you take pay your rent. Okay, make we talk about the minimum wage for here. Minimum wage for here na 15,000 o. 15,000, which is 150 euro. How much dem take dey take zero studio for here? 25,000, which is 250 euro. Tell me how that 15,000, if you get that kind work, 25,000, which is 250 euro. How you want to pay? How you want to pay your rent? How you want to eat? How you want to pay light bill? How you want to pay water bill? How you want to buy cloth for yourself? How you want to send money go back home? You dey understand me now? So here no be for you when you wan come hustle. When I say hustle, legit hustle. Find money, look for visa, go Europe. If you dey work for Europe, dem fit dey pay you like 1,200, 1,500. Yes, you go know. At least I know say before you go pay, you go still get small money for hand. Even if you no get at all, at all, na which market small go remain. But yeah, the money wey you go work, you go work all your ass off. If at all say you get the work, but of which there is no work, and you no go even reach you. You hear me? So no let anybody tell you say there is beautiful work. As I just call Cape Verde, I don make billion. See, ask that person wetin e dey do. Yes, make una dey ask question, because I don get a lot of report. People dey tell me, but I hear this one, I hear this one. Na my channel na you for hear am, no be my channel. I don ever preach for you say work dey here? I never. So why are you complaining to me? Because if dem dey tell una the truth, una no wan listen to the truth. Una want that place wey dem go dey tell una wetin una wan hear. E go dey sweet una. Una no wan listen to the truth. I go tell una say, see, if you dey come here, be careful. Me, I no go tell you say work no dey. If work no dey, wetin you dey do for there? Okay, my own with your own are the same. How many times I don tell una story? As I dey here, I still get support. If not, I for don find my way comot. Cape Verde na beautiful country, peaceful country, but no be country wey you, as somebody wey dey ready dey comot for house, say you wan come find big money, before you look, 7 months, 1 year, you don dey build mansion. See, you no dey, unless say you get any other thing wey you wan do. But if na this Cape Verde say you wan come, like, look, you no dey. Maybe you get hidden agendas, I no know. But make una stop that narrative. Say somebody tell una say work full here. As dem come here, dem don build three house, dem don make money. Na photo. Photo! You hear me? Okay. I don worry too much. Thanks for watching this video. Keep watching my video, keep liking, keep sharing. I don't even know whether I go start to dey talk about Cape Verde to correct all this impression. E be like so. But stay tuned. Leave your comments for the comment section. If you get any question, ask me. Subscribe. Subscribe to more video like this, and see you all in my next video. Love you guys and stay blessed. Ciao, ciao. Mwah.